Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba rejime espesiál aprovizionamentu ba vizita Sua Santidade Amu Papa mai Timor-Leste iha tempu badak. Kuarta-feira ne'e, Governu liuhusi sorumutu Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, kona-ba rejime espesiál aprovizionamentu ba vizita Sua Santidade Papa Francisco. No vizita Amu Papa ne'e konsidera importante ba istórika no signifikadu ba populasaun timoroan, husi vizita eventuál Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Diploma ida-ne'e ho objetivu atu asegura prosedimentu espesiál ne'ebé vigora ba kontratasaun públika, hodi halo alokasaun ka akizisaun ba bens móveis. Akizisaun servisu ka realizasaun kontrata obras públika nian, ne'ebé ho intensaun ho organizasaun, programasaun no implementasaun atividade no projetu sira hodi garante seguransa no organizasaun ba vizita Amu Papa ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.